Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia AO·e channel-ona. Ripengrang, batanggimin video-rango an·ching a·gilsakni dingtang dingtang nana rokom dakgipa biaprangni bidingo knangmanaha aro nikangmanahamo. Apsan daken ia video-ba an·ching a·gilsakni sronge ro·batsranggipa highway-ni gimin knangna. Ro·batsranggipa highway ong·jane. Sronge ro·batsranggipa highway. Beben, a·gilsakni ro·batsranggipa highway-de dingtang donga, indiba da·o angni agana am·enggipade sronge ro·batsranggipa highway, longest straight highway mo. Ia sronge ro·batsranggipa highway-an Saudi Arabia-o dongana. Aro ia highway-an highway number 10 ong·a. Ia highway-an Haradh minggipa biaponi Al Batha minggipa biapona dakanga. Aro ia highway-ni ro·aniara kilometer 256-rang ong·a. Aro ia highway-ra Rub al Khali minggipa a·gisi gita dakanga. Aro a·gisio ong·ani gimin iano bolrang dongja aro a·bri a·chu chuarang dongja. Uni a·sel ia highway-ko tariengon nangana batpile gonggeanirang aro jakra jakasi turn ka·na nanganirang aro nangana batpile up down ia dakgiparang dongja. Name manchan srong dingding daka aro ian kilometer 256-rang mancha ro·a. Aro ia National Highway-an highway number 75-oni highway number 95-ona connect ka·ana. Degimna ia highway number 10-an a·gilsakni sronge ro·batsranggipa highway ong·a, jean Saudi Arabia a·songo donga. Iana skangde Australia a·songosa ia sronge ro·batsranggipa highway dongachim, jeni ro·aan kilometer 146 ong·a. Indiba da·ode iako Saudi Arabia a·song break ka·skaha. Ian ia video an·chingni mingsa knae uirani, nisoenggipa sakantikon mitela, ge·gipin video-o niangskana.